Өтекеңнен эфирге сахасыра информационнай бери күнү түмүктүр тахарытын көрөгөт студияга Татьяна Филиппова Лалибин. Бүгүнгү бериге. Оюр отун утары күйүстөк үлө салгандар сахасыргер Россия саллаак быхыга майгыга министри Бени Зиничев белир. Тыңаһынаак быхыны төлөртүүгө эдеремен турунар үөһэ бүлүтүү 101 онолоктоого уот утарак сухар. Эльбах Бахарда Хуни Сулус общественный штаб Муньяхтата. Кеннер Республика Тага Сухал штаб Кытта Бир Ситимиту Доктора. Бахар Тыны Остарбыт Бес Көлін Оғылырын Национальный гимназия Вернечлері Юллер. Тедере Турлучко Антонда Атын Юрех Тәбірінен Уттылар. Республика Тега Типография Терелевите Сюз Алтуон Сылгарана Национальный Оюлур Джүгіннер Тюмельге Быстап Карлынна. Дойдук саллах быхыга майгыга министри Евгений Зиничев кыттылах сүбэ муньякка Мирней районутан күйхү оюр баһарын умуллары терилерин ыыты тухунан жүллестилер. Санатар боллаха онно дойдук саллах түгенге үлелир федеральный сууспалар үлэхеттере бааллар, кинелере бүгүн түйүн агалыктара уона сарсыңаттан оюр баһары ордук суухур районнарынан таргатыктара. Маны серге министр муньякка хетиндер битинен сарсын балаһыняттан көрөн регионга эби күйүстери ыытыктара. Манна көмөгө келерге өссек саллах быхыга майгы министерство Челябинской дағы салатын иделек үлехеттері білімнер. Кенелер білеген Новосибирской габалылар команда берелиннері сақасергер турнуқтара. Россия саллах быхыга майгыга министри Евгений Зиничев кытта муньяк түмүгүн туох бахары ылыллыбытын ону таханан оюр отун умуллары тухунан. Бүгүн кийхэ Уончаскай Илдархан Айсен Николаев биһиге ханалбытыгар быха эфирге кепсияга. Антони Евгений Зиничев без көлүгө айылга содулун тууратыга сухал штаб күйүскө үлөлөбүтүн билетээте. Бүгүн министр Жокускайга көтөн келе тута горнайга баран Илдархан Айсен Николаев кытта балыгынын ырыппыта. Ол курдук быха барыллан атыржакын хүрбехис күнүгөр Жокускай пордугар самолет түхэн түхэр балахатын саңарды бүтүөгө отчогуна республикага бие 2 самолеттары ыдыктыра. Ону таханан кине республика салалтатыгар көмөнү өйөбүлөрендерде. Дагатан эттек күн бүгүн бес күлүгөр уоту колбаатулар үрдүк күрүлөх уот ситимнерин көрөлөр истеллер уоннадаатын чөлүгөр түхөрөр үле токтообат. Бастыкы кемге көмө быхытынан кас бидди ыгал кехитигер отуттуу тыгынча халкубай төлөбүр олоктомутун бу кылгас кемигер төлөнөн ыгалдарга тигисте ак пожары ден оңолдунна манна кас бидди ыгал Электричество уота временный схемандан берилен турар, газ берилинде. Үйхэ бүлүгө билген төт бахар кыркыйга хомустаакка далыр битейдэх участыгар күйдепчиленер ону таралты хүз сүрбеттен такса кехи турулхар. Мантан төт сүстүр дүнчө толоктоо жон болар. Ону кытарык саллаак түгенге үлелир анал үлэхеттер бааллар. Улустаагы устар бөлөк бит салгыр. Масыгына тыыха тырылаан ийис ходун түмсүү жакталлара көбүс көнө сийгинен сүрден кебиһеллер. Өрөтөр буолбат үтүлүктери кенчелери бүтөрөксон пакеттарга уган оюр отун багат түнөн боксор этереттерге ыыталлар. Күн аксын бары саба түхэн саат арманлык көхнөн болууга дээн сырдык санаанан инне кыптый тутурдан аллар. Арапа Сигоровна барустой нематынан өтүлүктү тиген бетите бүгүн ийис хосторго туттардыбыт. Отон тухалаак болодиханыбыт. Онна Увуспытыми биллилях кихите Клара Фанасьевна Иванова бихеха. Утюлюкте кэнчеті тегенген балакка бербетін те туға тақсығық теме тұттыватывыт, туға матывыт ине. Бүтінде олындық жәте туға қалдис қолтырға тұттарын кәбестевет. Аны мекен ехаме олған барға мақта бұтын тірердек бітін бағырывыт. Көме име итінен әре мұрданы дуа. Кем кақтағыдан ұтары баран күннеді мұнюллар, әбілдер үксүйір. Дүхәбілі талипте интернат ұчутыла Татьяна Кириловна, бұл респиратор. Уоту утары кабыр капсыгы кереете кирсер жону өйүак дээн улууска үтүө башыымы бир бастыгынан библиотекардар көгөлөбүттер. Ону урбааниттар терилтелер ийле кабанылан көмө акция бара турар. Улахандан ара продукта сухой пайок деби курдук онна малынан салынан эти туттар терилинен көмүлөхөллөр.
Кишеляхтик суламмыт қаламмыт продуктаны оғру тағын таңы сабы ол бұйығыр күлжағы. Оны сүге сылжан ұғар анал тәлелері уалаттар сып-сап сүйкілдер. Бүкенге кулуғын уатуғыр көз-көзденер чай ұргүйер. Уату ұтары сыралағыр жаңға дейін жуырыстыманан астырлар. Кәншебі балығынан мүйін бұғыра көрім. Балық мүйін. Бірге Бәм, ораттан кәрбіркен, тәддім елбә. Онтан бүкемге қарыннақ көк сүгіну қарсы қабырас оқ тоғыс алғыр қара балаға уат, сәттуан берістіға күлі бүрі күтістар. Етегер күрікі үліндегінен бейін бес нөмірдек, аны арға онна соғырулу үліңі өттінен сүрбі алтыс бағар ұғылытар. Маныға уату уаққа қарсығынаран күйін өлелер, бөлектерге чүгі чугуталлар. Утары уат аньях иннине көмескенер кетит керчиги түйері қастыраллар. 70 километр усталақына теверкілінен солон әргетеллер. Паласат уаста кетита 6 метрден таққа деққа хөф. Уат линиетін өткірдінен ұйтан әвіт. Бері түте уат кәлері түте өрдемін деш бесәріні бірақ ауыт. Білген өе білуге 600 бейін кейі өз техника күністері түйінлері сырылағар. Бөйректерге бағарнай масыналар бәлем тұралар. Маныға уату ұмылар ашыларға күннеяғы төлі бірдерігер ұлыс өттіттен әбей бейді тұғыншаны берелілер. Үксалақ балығыняны салалты анал ұштап қарағындалығыр қырағытық тұтан уапсай сомағынан бұланнан керселілер. Құлыстақтар, дүрлікілер, далырдар, барбекен орындар күргейдер үлі бұлытылыр. Онан маннариді күміскелі ауыр осы. Бірегім оны ақырғыр ойнап отырар, маны орымы қырғыздар бұл ұтады қозжықтан әрілдерін. Бәңітті, ұтары ұтан әрілдер. Бұлырдағыны, білген дағыны сомау күйіс қоттырбат, үйе білуге барар, алжатығылағы оту күйе қайын, ұмылырар семелдер көқті өмілі салғанар. Екатерина Мосова, Анна Босикова, Александр Адамов, үйе білу Чекускай. Аспыт күн қаңаласқа сүрін күйі күтіл жұрадия кеттен келер оту қайыға ұрбыттыра, отын бүгін ойыр бағарын бұқсы отшылары өдей нәхелегер ұмайар ұоту сабат ұтарға күйістерін түмтілер. Білген ұот өдейтен ағыз берістілі ақсырге күтістар, суып кәйгер ұраққа еретен иен 300 гектар үлседі. Отын күтіл жұраттан тоған ер ұот бейін ғанан ұлатты. Ұоту ұмыларыға пенсиялағы жон күтті түхіннілер. Кенілер бейін метреттен өссі кәтет ғына минерализованай балағаны қағалылар. Республика опер штабыттан бәхе, бәхе қаңыласылығын жалты тонны тұз бәм, әбей 200 көмек үрдеуеті бұд, ол күрдің сүрбе 5 үмчес сотрудниктерін федеральный регионтан келбет сотрудниктерін, оны күн бүгін оперативный штаб сөбіренген берін лұрыр, но бұр оның себестен аэропортқа самолет түйтті бұлдан тұрын тұн, бұл сотрудниктер бұд кереліктер. Оны тағынан күн айы қаңалас ұлығыттан, маңында Покровский қораттан автобустар баралдар. Бәхе 10 сетті бәе бағат түнінің мобилизованайдар бар бұттыр. Бүгін 12 кеге 2 газел масынан бардылар. Харсын күніс әме 2 газел масынан ұйтаралар бұд. Татты лұғығар бағару тары үлі салғаннар 11 А нөмірдәғ бағара тұржақ ең 5 күнігер ұтык көл қарбалақ республика тағымнақ аян суылын өйенен торабыда. Бағар білігін барабыл қарбалақ екердінан 6 көз таяну майар, білігін үләхеттер төңітті үрағар чечымақ қарбалақ чымнайы бүхөлектерін отын қачер линиялары бағартан қарыстырға күністері түйіндері сылжалар. Тұрбыз бар ең ұппы қолпыда, ол ұппы қолпыда бар бұл өтерген бұқсыр өлеріне үйтағы деп білген не тұрғынан тұн бұл маңына барда 6-10 кейлілі еңді алар дейін, әтекін бағар бар. Екі техника бар, техникалақ бұл құрды тұзы 15 трактор бұл ұқтақ, оннан тұзы трактор бұл ұтығар емкіға соған жәлдер. Маңына қалып бұл үрек бәтегер сүріп қырамды ұқ Нені қобыз құранақ, нені бұл ұтырық сұғырғында күшіме әдір өз кетер, нені оны тағыр өлетеді тұлылар.
Менгханала Сулухугар Биру Лохан Бахар Батран Хилегиттен Хюрбебес Километр Дяхсирге Бар. Тиерегей Оннай Куэле Иккардыгар Уон Бир Тихинчагайен Нахсирге Систы Умайя Турар. Тыл Кайсқатын Уларда Сылжар Болан Казда Сиринен Таргаммыт. Күн түн Бахар Ене Улата Нихер Болан Уоту Бақсуга Эби Кемеған Адиялар. Сихили Майятағы Устар Балёхпыт. Білгенерер. Бәм Добролес Бұхына бәм бағымынан кәрбіті. Он калятан харазу туха катяхинга манна випуттара. Майялықтоғы Алексей Алексеев күрдік бағат түнен бахаргы көмеға кәлбет жон уат барбыт серін тегірюен кетабілге тұралдар. Еті күрдік жон кәлін істеған айы атастахан түннері күн үстері жүхірісті балығылар. Бахар түгі түргі ғырақан өз. Олық күш көмейдірі. Өшіл бақ Уоту Бақсуға иккелі үсті күн туран атастаға нехеллер. Бүгінгі күн тұрғынан төс үстен тақса кейі қабылынна. Манна әбей олықты ақтар етенне екутлес ресурс байыстыра бір дә күн сенеланға суық үләлі сылжалар. Дебдер Аллах санақты қонуқты. На бар, бар, бар. Хандығынан, горнайынан, аңардас бүмінгі бітер үйбеттен тақа бар. Бұл сені бұл ұлыстар айып отырады. Нағары Құран дүйінді өлейін. Адығынан құны өпуді тұрғы кейсе бітер ұлды. Үшті әулелі бара тұралылар. Олықта жағылтын әші дүкімілер, аспаға қалдылар, сөйбә, түнгі әмейінің еттілер. Оны барға мақта олықта жағылта, сыймақ нәлігер. Бахару тары улус олықта оқтары түмсен күннеті ахынан мөлінен, уынан туттар тәрелерінен қатшиян Бахар Гүлелі Сылжар жонға өйебіл болалылар. Онтон нәлік олықта оқтары бүттін тұрынан көмеға кәлбіт жону сылас, еті ахынан әргетчі қатшиян олырылар. Бегіттен балайды тәйекчі сылжалар, алайына әйкәлелер, тенлері, семенанан сылжар болалылар, аспыт нар сылас тұрынады, кәлі бара зұралылар. Нар мин, хоккой, әрімет, ахатавыт. Бахар техника кирбет сирегер сестыға турар болан көмеға білігін дә әлбәк кейін ады. Бахар ұтары үләға күттіғын бағалақтары мобиліне біргәділер стаптырғыр. Маяға күталық обсыстыманы кейінге, оны жақускайға 50 атлет победы спортивный комплекска күйтәлілер. Вячеслав Санников, Мәңе қаңылас, Батыра. Ойыр отынымыларығы әдер жон көқті өқтік тұрынар, үл түмен үтчет парламенін күттілі ақтырына молуғын тастағыр көмілі өтейділер. Әтерәті Антон Васильев сүрінінір. Кенелер намолуғығар тиян тастағы жағалтатығыр үл түмен депутаттырын көмөтінен бір тонны уматығы ыларға картаны, итенне респиратордары, қарыстыр ачықылары онына әрбейіні берділер. Бәлетір болла қабілеген нам тастағыр отынымыларығы күйісті әқ Бегибигун Сага Республикатын Государственный Собрание Элтюмен Молодежный Парламент Уан Кихин Хомьен на Молухун Тастах Нелегер Бахар Гулели Тахсанар Бит. Тох снаряжение Бит Терель Битин Баратын Общественный Добровольческий Штаб Уан Левит Баратын Терьен Итенарар Бараты Чугей Уан Общественный Добровольческий Штаб Кабяют Улхан Мақтал Битин Тердевит. Сарсыңғаттан үлі чағын атчаты, онна үлі хиттері жеттен олырон үліға ғыты. Манны кес қоғынна ұқсыргу кейін қорад жағалтатығар ғыттылар. Тұстақ мере бұру сүтер дері тұтығылуға. Маныға жоқұскай бағалыға Евгений Григорьев Илдірқан әтейтін өйен, кейін қоракке үлілер бары тәрілтелер, тәрілілер салаячыларын тұстақ әтіні тұтығарғаңырда. Тарғаммыт қойу бұру нам ғорнай кебәйі ұлыстарығар бара тұрар бағардартан әрі бол баққа, қораттан ұраға соқымайар бағартын әмекелері бәлетінер. Ол күрдің маған сәленетіттен 6-10 километр тейтші от тұрар. Оны ұмыллара білген 4-5 доброволец, 2 тарақтар, 1 бүлдозер, 2 ұбағачы көлі өлелер. Чурапчы онна мәңе қаңлас ұлыстарын иккер дігар ұмайар бахар мәлжақсе ұшастығар 2 километр чугахан тұрар, уот қотығылуарға өтті мұғудай нәхелегеттен 15 километр арыттақ. Манна барда төс үшші кейі үрбетші техника өләлер сихили келер сюжетка. Чурапчы лұғығар күн бүйінгі тұрғынан ойыр бахарын балығынеда ұстық. Манна ұлыс кенеттен бұ күндерге доброволистер бірігәделері қомылдан бахарға үләлі сылжалар. 11 жылға бұл бахар бұт ұлатан Өші беге бұны әлек біте егер осы мобилизация білдер біппет. Ол түмігінен отыттан тақса кейі бар бұта. Бүгін әме күйбе 5 кейі барды. О күрдік беге бұл оты бұйыр әтірәпі қаңатар қаңаны. Чырапчы ұлығын она чырапчын әлеген жағалтанларғар. Оны тәңе тәрілтелерге бахарға үлелі сылжар жаңа аз үйен қомыяр көмі бұнлар тәрілден үрелілер. Ол күрдік чырапчыны әлеген жағалтатығар көмек кейіне бағағаңеттен үлетін сағалады. Манна бір делен жан онына тәрілділер көқті ақ күттіңі ұлалар. Степан Кузьмич Макаров атынан чырапчы гимназиятын
коллектива бу була турар баһарга үлели хиджаммытугар көмөлөһөн бары кыттыган продуктанан респиратордарынан туптар малынан халынан көмөлөстүбүт. Ону теңе биге коллектив эржана тора турбакка бу уотум умурурга көмөлөн үлели хиджаллар. Онан чурапчы улуун баралык тахтурун барагытын тора турбакка бу була турар аджахайга көмөлөгөн диен эңрабыт. Кантан келдигите тугагалдыгыты баасы бегадын билгендердер. Мен чурапчы уктага арманлап тиемин анда. Бу батча жахайга хатыр баям таккыбат бисаахым эттуумун асбу келгендер. Хатыр кыратык үлеги жер жолго көмөлөсүп кегеден. Бу курдук народ күйһә, көмөл күйһә дигән сананы сайтаран чурапчылыгын кас бирде олоктоого уоту көтөрө оксуга бейдин кладын киллерер. Ольга Ноева, Андрей Ларионов, Саха телевидениеде чурапчы. Унис районтан төрүттөк жон колбоктарын кытылактар баары бага түнөн каптатар этерэттери терии уонна көмөнү оңорутугунан сүбелестилер. Билигин намтастагын тагар бар уотумулларыга эби 209 муньякка петернен жокусега олорор улустартан төрүттөк жон өссөк өктөктүк кыттанырар. Аз таңас харыстыр маскалары уонна уоту умулларар терилдери береллер. Сүйүнөн доброволец баар бак суга барда. Ону колустартан жанна жон общественный штабтар терилден республика тағы сухалы штабы кытта 1 сетимет утара ордук кыйлақ боларын көрсүгү кеттилер. Балгы бурулугу кебелем нақты келе канада отуп билем нақты таңган сабын сөп түхектак муну тидрой булуктак муну билген бу прививканы вакцинацияны кайтып тарыйды биле жону тиен гөтүнө бактына вакцинированы булук канада же. Тече курдук вопросту элбактар таксатураларын бу штаб баһарар эбит. Жокускай Кораттагы национальный гимназия үрнәчләре устук кемгә туара турбакка баһарга гостар бу жоңга семей бәләхтәрен ыталлар. Ол курдык билий күне чуга хабытыннан толкуйдан баран оголорга үрәк тәбриннән көмөл һөргә санамыттар. Манны күтөй бу гына оңорга 8 Б класс үрнәчте Аркадий Прокопьев көтөхпит. Оголор оны төрөп бүтер дневниктери, тетерәттери, ручкалары, альбомнары онтондатын үрәк тәбриннән атылган штабка туттырдылар. Антон оголор бут үтү идеяларын терапевттер поддержкалар так болуп кетти. Олеген түргөн түргөнүк бары комняк самрамыт. Бу магаена кытты кесип печепчети оңор кодун хатта ден магаемит дега же вачепчети оңорда Якутский книжный дом. У бут маллар бут обрыштап кытырдылар. Аны бес көрдү баралдар. Лабораторный чинчий тюмюгінен саха сергер салгын киртейте норманы куарда. Бүгін күні сикке частағы көрдерінен сүйіз түрдіңіз баробаттан 6-10 бейгер кейі доробетігар бортула химическай әттіктер бәлетенілер. Бұтығынан Роспотребнадзор саха сернеғы салата ехетінілер. Бері-берке тюмюгер барата үсті хинча кәрінге баробаны Жакуускай куарад, Бүлі, Мирне, Покровскай районнарыттан, онна сунтар, нәхеленелек пуннарыттан, ытык көлттен, хандыгаттан, бес көлттен, намтан, оннадатын нәхелектен ыллылар. Кин кораты қойу бұру бүрюен Жакуускай аллара бестегі кернан паромнар сырылара тоқтаты. Өріске бұру оттан сылтан куханлык көстер, оттан әбе 2 кытылыгар масына мүнюлынна ұхын ошарат өскәді. Транспорт министерства тігар чолкай дабыттарынан жону тахар жоғыс аллар әме сылжы баттар. Жакуускай сангар, итене Жакуускай өліғме иккердынан кытары әме бұстақ кемге өрігінен сыры қачықтанна. Маныға өріске жәнкердегіне паромнар болжамы частырынан ұстықтыра. Бірабылаға лоғыра уалын капитана бейтону бахарар. Амал ухугар 15 сылын добровольной народной дружина тарелленлелер, 200 сата дружинниктар полиция улахиттерегер обсастыванной бередеги көрерге күз көме болалар. Сихили бир деле амсырдатар. Себеске кеминеға милиция улахиттерин кытты обсастывыны бередеги көрі үтеуге хэ бей күннер бетегерділы тиен, аммаға добровольной народной дружина тарелленлелебіта бұйыл 15 сыла. Ал курдук сайын айы 12 студион каникулун кемигер полиция үлеттерін кытта бәрәдегі көрелілер арас рейделерге сылжалар. Кейхе ағысты 12 час күлелілер, әбетер операциялар бағылыр кәлліқтеріне, болыр болдықтеріне бейхе. Әбетін ке 3 частан кейхе ағыс час күлелі бейді. Ол жымы бейхе жонныры көрі бейді, сағырын бірі бекілі бейді.
бейбит учу путур, амма нехелинеті учу кутур ғалыр кәдебет. Осынан профилактику лидер эти ғайды линетінен болдын. Дорожно-транспортное происшествие, дорожно-дисциплинаны бартын көрілдір. Түрдіс курсу студионката Валерия Новикова дружинігінен өз сылын лелер. Әдір студионка сайынғы сыняланыңғар туалақ жарғынан жарықтанарын тағынан бәйтігер әбей қарчылырынар. Табиғи алты болын үрлебет, үс ол, үс күс болымыд. Кейхай әмінді сатрудниктар кітап патрулға, ұчақ құтырар ағылыру көрсебейт бәдеген сатрудниктарын кітап. Ене кара-кара ұннаманнал баққа беріна негебет. Бір үстатар әлебет, бұл бейекі сезонғы лейхет жабыд. Август үйгі бағар бұдышын бұл бейеттен сатрудник татақығын сәптейбі күрдің, бағар сатрудник болық бұл дейіндейбі күрдің. Онтон дружину лете амман хелигер кетенче хүрбе бир хүбе дьот сылларга брабы кэхи профилактиката муниципальный целевой программанинг үбленер. Олар бұд оттын бұдынды олар үсінінен студеннер, бәлірін оттын каникул кемегер, бәлірін хынеланларын, оттын тухалақтык бремелерін атарын, қырата қатшы дөлірін өлі бұла дебетті. Оны оттын бұ, беге учасковайдар бұдын кітті олысы үшігеддік үлілен, қайқылылар осайнан олары бәрәдекке олықына жөді күрілерділер олар, үрақта құчой бай олар дейділер. Бұғырдық дұржинниктар сайынғы кәмінгі полиция лөәттерін ұрхан үләлергер күз көме болалар. Мұныға бүләні сөбілен олықтырын бәрәдегі көрюген ары, полиция дәтін талбұты студионлар әме балылар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Сыха телевиденеті, Амма. Мобильный выбордачы тихиге куластачы гражданин бұғытнан барабын толыр туханаргар тирек болар. Олы бетер өскөтін кені бұйбар күнігер куластыр ұшастық тағығар. Эбетер регистрацияламыд сириттен атын сирге сылджар боллағына. Эринер кандидатын талар кықтақ. Ол иниттен выбордачы сударыстваны өңі порталығыр кейрен, оны тағынан территория тағы бұйбар қамығыятығар. Әлбе қонғын оңырор кейінге балағаныйын 13 күнігер дері сайбылығынены сұры ұқтақ. Отчығыны кені бұйбар күн ханына бар сиригер куластыр жон іспейхек. Россия хигер регистрациялан матах коластыр бараптағы жон мобильный бұбардачы тегінен әме туханықтарын сөп. Республикаттағы типография тәрелдіпіте 160 сылғаранан национальный аюлур жүхіннүр түмелге бұстап қарылынна. Манна полиграфия тәрелдіпіте түріттенен атағар тұруытын, сайдыытын, историятын білсеқа сөп. Түмелге ұраты экспонаттар, илейінен үлелетер станоктар, бәшәеттер, мысыналар, история документлара, аспыт сылағы қартысқалар, онна да атын седақ мал скен көрюге тұрда. Бұстапқа тұржақайын хүрбе 90 күнігердері тұруға. Тогда осью сунете халлака бешетем мит, хемен намгорода хакалы хрук бичиктин, хакалар мангнаги буквар бут баребит, ону карем хирдаган юрдим, онотан онтан датан хирдаг булар, кинигдер баллар, онна бу кайдах бешеттир, технология хайдан испите, онтан бу картаскаларнан да буллар кадерүдлер. Манан сонуны түміктүйбін, қойу бұру тұрар кемегер маскалақ, респиратордағы сылжарымның маң әтенгі болын көрсе қайыры.